Okay, today 16 July 2023 Kubernetes hands-on session 02 today ba lo ma le so lo shin di mani ka Google ye sample online boutique microservices demo Kubernetes cluster မှာ deploy လုပ်မယ် right အဲ့တော့အခုလက်ရှိတော့high level overview ဖြစ်နေသေးတဲ့အတွက်we will go slowly ဖြည်းဖြည်းချင်းသွားမယ် and then ပြန်နေmicroservices တစ်ခုချင်းစီကိုစပြီးတော့ analyze စပြီးတော့ analyze လုပ် right အဲ့တော့ညီမ Notion ကိုသွားလိုက်လို့ရှိရင်Notion မှာဒီ online boutique microservices demo ဆိုပြီးတော့notes ရေးပေးထား right so Notion ကိုမမြင်ရသေးဘူး yeah that's one nice cohort 4 Kubernetes click Kubernetes lab yeah okay yeah online boutique microservices demo yeah ဒါကနောက်ပိုင်းကိုပါကိုပြန်ပြီးတော့ဒီ review လုပ်လို့ရှိရင်တစ်ချက်ပြီးလို့ရှိရင်နောက်တစ်ခုကဒီနောက်ပိုင်းကို interview တွေပါတယ်တွားတဲ့ခါကျလို့ရှိရင်ကိုဒီဘယ်လောက်ထိစနစ်တကျ study လုပ်ထားတယ်ဆိုတဲ့ဟာကိုသူများတွေကိုပြလို့ရအောင်လို့ကစနစ်တကျလေး notes taking ဘယ်လိုလုပ်တယ်ဆိုတဲ့ဟာကိုလုပ်ပေးထား right ဒီအကုန်လုံးကိုယ့်ရဲ့ personal space မှာ copy လို့ရှိရင် interview တွေပါတယ်မှာလည်းကိုက present တွေပါတယ်လုပ်လို့ရတယ်ဒါဆိုရှင်ပြီးတော့ကိုယ့်ရဲ့လုပ်ဖို့ကိုင်မဲ့တွေနဲ့ကိုက share ရှင်းပြလို့ရတယ်ကိုဒီဘယ်လို study လုပ်ထားရဆိုတာအဲ့ဒီရွေးချက်နဲ့notes taking ကိုစနစ်တကျလေးလုပ်ဖို့အတွက်လုပ်ပေးထားတာပေါ့လေ right okay anyway ဒီ steps ကိုgo through လုပ်မယ်အဲ့တော့ပထမဆုံးဘာလုပ်မလဲဆိုလို့ရှိရင်အဲ့ဒီရဲ့ဒီ microservices demo link လေးကိုအပေါ်ဆုံးကလေ GitHub yeah သူ့ရဲ့source code တွေကအဲ့မှာရှိတာဆိုတော့ right yeah okay cool အဲ့တော့အဲ့မှာဘာဟို deploy လုပ်မယ်ဆိုရင်အရင်ဆုံးအဲ့ဒီ microservices demo ဒီ repository ကိုကိုယ့်ရဲ့ set ထဲကိုdownload clone လုပ်လိုက်မယ် right အဲ့တော့ပထမဆုံး step ကဘာလဲဆိုလို့ရှိရင်အဲ့ဒီ git clone ဆိုပြီးတော့အဲ့ဒီ click go to code ဆိုတဲ့လေးကို drop down လေးကိုနှိပ်လိုက် code အစိမ်းရောင်နေလေ code yeah okay and then https yeah copy that okay and then go to terminal VS Code yeah okayအဲ့မှာ and git clone git clone clone yeah enter okay အဲ့ဆိုရင်ဘာလုပ်ရလဲဆိုလို့ရှိရင်ညီမဒီဘယ်ဘက်မှာကြည့်လို့ရှိရင် microservices demo ဆိုတဲ့ repository လေးကိုညီမရဲ့ဟိုဟာလေးကို clone လုပ်သွားတယ်ဒီဘယ်ဘက်မှာ yeah you can scroll down အဲ့မှာ microservices demo yeah that's the one right အဲ့ဒါခုန GitHub မှာရှိတဲ့ repository တစ်ခုလုံးကိုယ့်ရဲ့ set ထဲကို clone လုပ်လိုက်တာ right အဲ့မဲ့ဒီဟာကြီးတစ်ခုလုံး Kubernetes ဒီ microservices ကိုdeploy လုပ်ဖို့အတွက်Kubernetes ဒီ repository တစ်ခုလုံးမလိုအပ်ဘူးလိုအပ်တာပါလဲဆိုရင်အဲ့ဒီ Kubernetes ပေါ်မှာ deploy လုပ်မဲ့ဒီ manifest ပေါ့လေYAML နဲ့ရေးထားတဲ့ manifest အဲ့ဒီဟာလေးပဲလိုတာအကုန်လုံးမလိုအပ်ဘူး right ဒီကsource code ကိုလည်းမလိုအပ်ဘူး source code က developer တွေကရေးတယ် and then ပြီးလို့ရှိရင်package လုပ်လိုက်တဲ့မနေ့ကပြောတဲ့ docker files တွေပါတွေကလည်းဒီ Kubernetes မှာ deploy လုပ်ဖို့အတွက်အဲ့ဒီဟာမလိုအပ်ဘူးဒါပေမဲ့အဲ့ဒီ information တွေပဲလိုအပ်တာဟုတ်ပြီနော်အဲ့တော့အဲ့ဒီမှာဘယ် directory ကိုသွားမလဲဆိုလို့ရင် yes ညီမcd microservices demo right and then deploy there's no deploy oh okay so that means the repository is changed yeah so Kubernetes manifest yeah okay right so ဒီမှာဆိုလို့ရှိရင် yeah okay အဲ့မှာကြည့်တဲ့ဆိုလို့ရှိရင်ရဲ့ဒီမနေ့ကပြောခဲ့တဲ့ microservices တွေရဲ့ manifest တွေတွေ့နိုင်ပြီ right you can see add service.yaml card service.yaml
checkout service.yaml, currency, email, front end customizations, load generator payments, product catalog recommendation, Redis, shipping service.yaml, right? These any general YAML file, right? Okay, so let's say example, can you click one add service.yaml? Yeah. Yeah. Okay, upon my VS Code my channel tell you, right? Upon my it's okay. Yeah. So my add service.yaml you must scroll down and any YAML how many lines of code upon 1 to 13 comments, right? So so all the ways to we have from line 15 all the way to scroll down to 79, right? Kubernetes YAML file, right? Kubernetes ပေါ်မှာ deploy လုပ်မဲ့ကျွန်တော် YAML file အဲ့တော့ service time ကိုကြည့်မယ်ဆိုလို့ရှိရင် then cart service checkout service အဲ့ဒီ YAML file တွေကျွန်တော်တို့ရေးထားပေးပြီးသား right တကယ်အလုပ်မှာတော့ကျွန်တော်တို့ကိုယ်တိုင်ရေးရမှာပေါ့လေဒီဟာတွေ right ဒီဟာတော့ sample ရေးထားပြီးတဲ့အတွက်ကျွန်တော်တို့က example ကိုကျွန်တော်အရင်လေ့လာမယ် and then ပြီးရင်နောက်ပိုင်းကိုဖတ်ကိုဒီ manifest ကိုခုဒီ manifest ကိုကျွန်တော်ကိုယ်တိုင်ဘယ်လိုမျိုးရေးမလဲဆိုတော့ကျွန်တော်တဖြည်းဖြည်းနဲ့လေ့လာသွား right အခုတရှိတော့ကျွန်တော်ဒီဟာအရင်ဆုံးကြည့်ပြီအဲ့တော့အခုတရှိတော့ကျွန်တော်တို့မနေ့ကဟာရဲ့အဆက်ကိုပြောရမယ်ဆိုရင်ကျွန်တော်တို့အရင်ဆုံး focus လုပ်အောင်မှာပါဆိုရှင် just one line ကျွန်တော်ပထမဆုံး line တစ် line ကိုကျွန်တော် focus လုပ်စေချင်တယ် image ဆိုတဲ့ line right control F နဲ့ရှာလိုက်no ညီမ cursor အပေါ်မှာ add service တော့ရမှာ window မှာထောက်လိုက် yeah and image full color image full color space oh couldn't find it wait that's not the folder ကျွန်တော်ပြန်ကြည့်ပေးအောင်မယ်Kubernetes manifest မနေ့ကတော့တွေ့လိုက်ပါတယ်ဘယ်ရောက်သွားလဲမသိဒီမှာတွေ့တယ်ကြာအဲ့တော့ကျွန်တော်ဒီတကယ်ဟို full part မနေ့ကကျွန်တော်ဟို part လေlet me see give me 1 second it's maybe under the folder structure keep on changing let me see release okay yep under release folder ရအောင် yep Kubernetes manifest right အဲ့ထဲမှာရ image right ဒီကအဲ့ဒီyeah ဒီကအဲ့ဒီဟာကိုကျွန်တော်သိဖို့လို့ right ဒါက Docker developers က code နေရေးတယ်ရေးပြီးတော့အဲ့ဒီဟာကိုကျွန်တော် Docker image အနေနဲ့ containerization လုပ်လိုက်တယ် and then အဲ့ image ကိုသုံးပြီးတော့မှကျွန်တော်တို့ကဒီဟာကိုရေးမှာအဲ့တော့ကျွန်တော် microservices ဒီ Kubernetes ပေါ်မှာ deploy လုပ်မဲ့ microservice တွေကို deploy တဲ့အခါမှာအရင်ဆုံးကျွန်တော်ကြည့်ရမယ့်ဟာဒီ image အဲ့တော့ကျွန်တော် developers နဲ့စပြီးတော့ကျွန်တော် communicate လုပ်ရမယ့်အခါမှာသူတို့ပထမကျွန်တော်တို့ရှင်းနေမေးရမယ့် information ဒီပထမဆုံး information this is the information all right okay so like ကျွန်တော်မနေ့တော့သူ့ရဲ့ folder structure က Kubernetes manifest files တွေက deploy Kubernetes ဟိုအဲ့မှာရှိတာဟိုသူ့ရဲ့ folder structure က then they change it okay anyway let's deploy let's try okay အဲ့တော့အခုညီမရဲ့ Kubernetes cluster မှာ namespace တွေကလက်ရှိတော့ဘာတွေရှိလဲကျွန်တော်တစ်ချက်ကြည့်အောင် kubectl get ns namespace yep okay အရင်ဆုံးကျွန်တော်ဘာလုပ်စေချင်လဲဆိုရင်ညီမရဲ့ဒီကျွန်တော်မနေ့က create လုပ်ထားတဲ့ add service cart service checkout service အဲ့ namespace တွေအကုန်လုံးဖြတ်ပလိုက် so ဖြတ်တာ kubectl delete ns and release တမ်းမပြတ်ပါဘူး so တမ်းပြတ်မသွားဘူးမနေ့ကညီမဖြတ်ကြည့်သေးတယ် really ပြတ်ပါတယ် let's try ns ns yep add service
delete ns ဒီမှာအပြင်ညီမတစ်ခု try လုပ်ရပါဆိုတော့ delete ns space namespace space another namespace အဲ့ဒါမျိုး try လုပ်လို့ရလား try ကြည့် and သူ Kubernetes ရဲ့ default ပါတဲ့ namespace တွေတော့မဖြစ်နဲ့ပေါ့လေနော် and ကျွန်တော် customize ခွေလုပ်ထားတဲ့ namespace တွေကိုကျွန်တော်ဖြတ်လိုက် okay then yep ကျန်သေးတယ် currency and email yep ဒါလေးကျန်သေးတယ်တခြားသူတွေလည်းကျွန်တော် advice ပေးရတယ်နောက်ကနေပြီးတော့လိုက်ပြီးလုပ်စေချင်တယ် right it's all about practice Kubernetes is all about practice and ဒါတွေက simple ဖြစ်သေးတယ်ဒါပေမဲ့နောက်ကျလို့ရှိရင်you will start to see a lot of complications complicated ဖြစ်တဲ့ဟာတွေတွေ့လာလိမ့်မယ် then အဲ့ခါကျရင်ကျွန်တော်က speed ဖြစ်ဖို့လိုတယ်အဲ့အတွက်ကျွန်တော် practice ကအရေးကြီးဆုံးပဲ all right okay cool အဲ့တော့ကျွန်တော်တို့အခုဘာလုပ်မလဲဆိုရင်ကျွန်တော်ဒီ microservices ကိုကျွန်တော် deploy လုပ်တော့မယ် right ကျွန်တော် microservices ကို deploy လုပ်တဲ့အခါမှာဒီခုနကျွန်တော်ပြောတဲ့ဒီ manifest file တွေရှိဖို့လိုတယ် right အဲ့တော့အဲ့ manifest files တွေကအခုကျွန်တော်တို့ကဘယ်ထဲမှာသွားပြီးတော့ဟိုလုပ်မလဲဆိုလို့ရှိရင်အဲ့ release folder ထဲမှာအခု Kubernetes manifest.yaml right okay အဲ့ Kubernetes manifest.yaml ကိုကြည့်မယ်ဆိုလို့ရှိရင် if you go up yeah line ဘယ်နှ line ရှိတယ်ဆိုရင် it has about yep all the way down to like 859 lines right အဲ့ဒီဟာသူကဘာလို့ထားလဲဆိုတော့ခုနကျွန်တော်တို့တွေ့တဲ့ဒီ microservices တွေ right 11 microservices တွေဒီ application မှာအဲ့ microservices တွေအကုန်လုံးရဲ့ manifest တွေအကုန်လုံးသူက YAML file တစ်ခုထဲမှာပြစ်ထည့်လိုက်တာ right အဲ့တော့ခုနကဒီဟို breakdown လုပ်လို့ရှိရင် breakdown လုပ်တဲ့ဟာကဘယ်ထဲမှာရှိတယ်ဆိုလို့ရှိရင် it's in the Kubernetes manifest right yeah အပေါ်က Kubernetes manifest ဆိုတဲ့ folder ထဲမှာရှိတာ yeah there is a breakdown right individual service I mean a individual service ရဲ့ဟာကိုသူ Kubernetes manifest.yaml ဆိုပြီးတော့အထက်မှာသူကထည့်လိုက်တာ right okay အဲ့တော့ okay Kubernetes manifest.yaml ကိုကျွန်တော် analyze လုပ်ကြည့်အောင်ညီမဒီ Kubernetes manifest.yaml okay if you go up okay အဲ့မှာညီမအရင်ဆုံးကျွန်တော်တို့စပြီးနေတာမှာပါ kind kind right အဲ့ဒီ kind အဲ့ဒီ kind ကဒီကျွန်တော် search လုပ်တဲ့ကစီ kind ဒီကျွန်တော်တို့ရဲ့အခု software run နေတဲ့ kind နဲ့မတူဘူး right okay ဟုတ်လားတက်စီနော်အဲ့စကလုံးနှလုံးက okay ဟိုကျွန်တော် Kubernetes cluster run ဖို့အတွက်ကျွန်တော်က kind software ကိုသုံးတယ် right that is a kind right အဲ့ Kubernetes cluster သုံးဖို့အတွက် run ဖို့အတွက်ကျွန်တော်သုံးတဲ့ simulator software က kind Kubernetes in Docker လို့ခေါ်တယ် right ဒီအခုကျွန်တော်တို့အခုညီမ highlight လုပ်ထားတဲ့ကျွန်တော်တို့အခု highlight လုပ်ထားတဲ့ဒီ kind ဒီ Kubernetes ရဲ့ API type အမျိုးအစား right it's a two different thing ဟုတ်ပြီနော် okay အဲ့တော့search kind yeah full colon space okay you see အဲ့တော့ကျွန်တော်တို့ yeah okay အဲ့မှာကြည့် how many kind ကျွန်တော်ဒီအဲ့ kind အဲ့ manifest တခုလုံး line 800ကျော်မှာကျွန်တော် kind လို့ရှာလိုက်တဲ့အခါမှာဘယ်နှခုတွေ့လဲ24ခုတွေ့တယ်တွေ့လား right okay so
အဲ့ဒါတွေဒီအဲ့ဒီဟာတွေဒီ Kubernetes ကျွန်တော် microservice deploy လုပ်ဖို့အတွက် Kubernetes ကိုမှ deploy လုပ်ဖို့အတွက် building blocks တွေပဲဟုတ်နော်ကျွန်တော်အဲ့ဒီဟာကိုသိရမယ် Okay, let's take a look at how many kind. Okay, now kind deployment, right? And then enter. So sorry, enter the like 224. Yeah, kind service. Okay. Then deployment shibi, service shibi. You found deployment again. Yeah. Service. Okay. Deployment. Keep going. Yeah. Okay. So that's but a cool sheet. It's only two types, right? One is deployment, one is service. Okay, again, I mean, I see, right? အခုတည်းရှိလို့ကျွန်တော် PPN fundamental တဲ့အနေကျွန်တော်စလေ့လာရတဲ့အတွက် then this is how we gonna approach. Okay. ဒီရမယ် right? And then ပြီးတော့ကျွန်တော် okay, what is deployment, what is service, right? And then we go through a lot. ဒီရမယ် right? အကုန်လုံးဒီရရနော် Okay, ဟုတ်ပြီအဲ့တော့အဲ့ဒီ deployments အဲ့ဒီခုန service ဆိုတဲ့ဟာကိုဘာလို့ခေါ်လဲဆိုရင် API resource လို့ခေါ်တယ် Kubernetes API resources တွေလို့ခေါ်တယ်ဟုတ်ပြီနော် Okay. ကျွန်တော်ဒီနေ့သိစေချင်တဲ့ command စီပထမဆုံး command စီအဲ့ဒီဟိုမှာဒီ terminal မှာညီမတစ်ချက်လောက်ရိုက်လိုက် kubectl API dash resources yeah okay cool ညီမအဲ့ window ကိုချက်လိုက် yeah cool ချက်nice okay cool now scroll down right okay if you want to master an expert in Kubernetes this is all the things you need to know that's all okay နော်ကျွန်တော်က Kubernetes ဟိုဖြစ်ဖို့ the building block right ကျွန်တော်ဒီအခေါ်သုံးဖို့အတွက် build လုပ်ထားတဲ့သူရဲ့ components တွေ these are the components am I right okay so let's take ခုနကျွန်တော်တွေ့တဲ့အမျိုးအစားကျွန်တော်သိလိုက်တဲ့ kind no go up and ပြန်ပြီးတော့ချက်လိုက် right okay you see here right how many columns name short names API version namespace and kind right အဲ့မှာခုနကျွန်တော်တို့micro ဒီ online booting microservices app demo ထဲမှာ how many types ကျွန်တော်တို့ဘယ်တစ်ခုတွေ့လဲနှစ်ခုပဲတွေ့ရ right deployment and service right so let's find deployment cool then highlight that deployment the whole line okay cool okay အဲ့တော့ deployment ကိုပြောလိုက်တာ ਨੇ ကျွန်တော်တို့ရဲ့ online ထဲမှာဘာရှိရမလဲဆိုရင် then မျက်စိထဲမှာဘာမြင်လာမလဲဆိုရင်ဒီ kubectl API resources and then ဒီအဲ့ဒီမျက်စိမိလိုက်တာ then you can see 1 2 3 4 5 columns ဆိုရင်ခေါင်းထဲမှာခါရရှိနေတာ grammar right so this one okay let's do that call service find call service deployment အပေါ်လေးမှာရှိရ Okay, cool. Let's see. Service, and you have SVC, and V1, and true, and service. How we know? And you know, service to the net, like, okay, these are this is what we have, like, service, and SVC, and V1, and true, and service. Right? Yeah, you know, okay, let's take a look at, Apple, who are like, you know, counts in it, you know, map title, net. No, I'm whole. I gonna have PNB scroll like scroll up. Yep. There we go. Yep, cool. Okay, look at the kind. KIND kind. Yeah, but down the one, right? Kind. I'm your API API resources to call it, right? Service deployment. That's it simple, right? And then maybe. Yeah, no? Okay. I kind of deployment, right? Deployment D got a G. EPLOYMENT is small ဟုတ်ပြီနော်အဲ့ဒါကြောင့်ကျွန်တော်ဒီဘက်မှာ line 22မှာ kind deployment ဆိုပြီးလို့ရေးတာ right yeah am I right if it is service that means it's a service
okay ရေးရမယ် right okay and ဒီဘက်ဘေဘက်တောင်းဆုံးက name ဆိုတဲ့ column ကိုကြည့်လိုက် right name ဆိုတဲ့ column ဒီ all small letter right all small right so အဲ့မှာကျွန်တော်က like ကျွန်တော် comment ကိုရိုက်တဲ့အခါမှာ kubectl get deployment ဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်က you will see the deployment kubectl get service ဆိုရင် you will see the service okay မနေ့ကကျွန်တော်တို့လေ့လာခဲ့တဲ့ Kubernetes API resource တစ်ခုရှိအဲ့ဒါပါလဲ nodes right ဟုတ်တယ်မလား Kubernetes ကျွန်တော်တို့ cluster ရှိမှ node ၄ခုရှိရ right ဟုတ်တယ်မလား that is one API resource called nodes then you can see where is the nodes အဲ့ခုနအောက်ပေါ်မှာ node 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 no ဒီဘက် yeah အောက်ပေါ်မှာအဲ့မှာရှာကြည့် ဒီပေါ့ မအဲ့မှာမဟုတ်ဘူးညီမဒီရဲ့ terminal မှာ yeah ကြော်သွားပြီအပေါ်မှာ there we go highlight that one right see so that is one API resource node ဒီပါကိုစားပြီလဲဆိုရင်ခုနကျွန်တော် Kubernetes node ဒီကိုစားပြီ like master node worker node 1 2 3 4 5 6 7 800 okay right it's an API resource လို့ခေါ်တယ် right and then နောက်တစ်ခုကျွန်တော်သိရဲ့ API resource နောက်တစ်ခုရှိသေးတယ်ပါလေအဲ့ node ရဲ့အပေါ်မှာ namespace we already know the namespace right see that okay so that means now wow we already know node we already know namespace now today we're going to explore deployment and service and slowly you will start to know all of these like config map and secrets and endpoints and limit range and events and blah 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 they are long yeah man right okay all right so အဲ့တော့ကျွန်တော်ဒီဘက်ကဟောက်ပြန်သွားမယ်ဆိုရင်ဒီဘက်ကညီမအဲ့ဟာကိုပြန်ပြီးတော့ကျွန်တော်ဟို title ကျွန်တော်တစ်ချက်တော့ပြန်သွားပေးပါအောင် if you go up yeah okay so you see the name and then short namesက if you want ကျွန်တော်တို့ဘာလို့ဆို okay nodes node လို့မရိုက်ချင်ဘူးဆိုရင် kubectl get node nodes လို့မရိုက်ချင်ဘူးဆိုရင် you can type kubectl get no right and namespace လို့မရိုက်ချင်ဘူးဆိုရင် if you can type kubectl get ns that's it at the short names right now some တချို့ API resources they have they might short names ရှိတယ်တချို့အဲ့မှာမရှိ right okay as an example this is another thing like if you want to contribute Kubernetes is an open source technology if you want to contribute to Kubernetes and you can write you can contribute maybe learn Go programming language other Kubernetes ka Go နဲ့ရေးထား right Go programming language and then you can contribute to like let's say example pod templates example pod templates မှာ shortcut မရှိဘူးလား maybe POT pod so you might contribute to yeah right anyway so this is not what we're going to go through that good contribution so now let's start with this first yeah man right okay I mean in the future if you want right you can contribute like looking at these what are things we can improve blah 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 then you can contribute if you want because Kubernetes is open source technology got it cool so any questions so far right yeah man right okay good okay so then go up I column နှစ်ခုနားလဲပါဆိုရင် let's look at the third column called API version right ကျွန်တော်တို့ API version ကကျွန်တော် API ကိုကျွန်တော်ဘယ်လိုမြင်လို့ရလဲဆိုတော့ API ဒီပေါ်တော့ node ဆိုတဲ့ဟာလေးnamespace ဆိုတဲ့ဟာလေး right အဲ့ဒီဟာလေးကိုကျွန်တော် software လေးတစ်ခုလို့ပြင်လိုက် right so the software every software going to have a version okay so အဲ့တော့ Kubernetes ကဘာလို့ထားလဲဆိုရင်သူ့ရဲ့ APIs တွေကိုဒီ API resource တွေ right API resource ကခုနကညာဘက်တောင်ဆုံးကဒီ deployment namespace and node right and အစရှိတဲ့ဟာလေးတွေကိုကျွန်တော် group လေးတွေခွဲထားတယ် group ခွဲပြီးတော့ API group API version ဆိုပြီး define လုပ်ရတယ်အဲ့တော့တချို့ API ဟိုဟာတွေဒီ see v1 ဆိုပြီးတော့ category ထားတယ်တချို့ API group တွေဒီ admission registration.kes.io/v1 ဆိုပြီးတော့အဲ့ group ထဲမှာထည့်ထားတယ် right တချို့ API groups လေးတွေဒီ apps-v1 ဆိုတဲ့ဟာထဲမှာရှိတယ်တချို့ API group လေးဒီ authentication authorization auto scaling so you scroll down all the way there are different API groups yeah, man, right? Who does it then? Oh, like what are these? Don't worry, slowly we're gonna get there, right? Okay, DTM, right? okay, so and I poma motivate now who's manifest line 22 right?
let's look at line 21. Line 21, API version, you see apps v1. Papilo, anima apps v1 ဖြစ်တာလဲဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ look at the deployment, right? Yeah, deployment ရဲ့ API deployment ဒီ API apps v1 group ထဲမှာပါတယ်. That is the why line 21 is apps v1. So every single deployment, client deployment ရဲ့ API version, that's it. Okay? Yeah, right? So let's say example,ကျွန်တော်တို့အဲ့နေရာမှာ apps v1 မဟုတ်ဘဲနဲ့ app/v1 deployment ဆိုရင် it will work. One of the troubleshooting place. ဒီရလား Okay, so then ကျွန်တော်ရဲ့ manifest မှာ let's find service. So service is under ဘယ် category ထဲမှာပါလဲအဲ့လိုမျိုးရှာရင်ညီမတွေ့ပါမို့ just search kind key ပေါ်မှာ base လုပ်ပြီးရှာ right? Kind, yeah. Full colon, yeah. Called service. So you see service is under API group v1 category. That is why line 74 is viewed. So it's an echo ပြန်ကြားနေ Okay? Did you hear me, right? Clear? Okay, great. So let's take a look and move to another column, which is called true, false, true, false, true, false. What is this, right? Go up. Okay, you see NAMESPACE D bar, right? Called namespace, right? The two resources တွေဒီ namespace ထဲမှာ deploy လုပ်ရမယ် The two resources တွေဒီ namespace ထဲမှာ deploy လုပ်စရာမလိုဘူး That's what it means. Okay, look at the nodes. Nodes API resource အမျိုးအစားဒီ namespace ထဲမှာ deploy လုပ်စရာမလိုသူဒီ cluster ကြီးတစ်ခုလုံးကိုစားပြုတယ် Okay, ရမယ် right? But the two resources တွေဒီ let's say deployment ဆိုတဲ့ resources တွေဒီကျွန်တော်က namespace ထဲမှာ deploy လုပ်ရမယ်အဲ့ဒါကြောင့်မို့ကျွန်တော်တို့က deployment ရဲ့ဒီ namespace ကိုခေါ်လိုက်တော့ true ဖြစ်နေတာ Yeah. What about service? Service, true. That means ကျွန်တော်ဘာသိရလဲဆို okay, every resource ကျွန်တော်ကဒီကျွန်တော်ရဲ့ Kubernetes cluster ကြီးကိုဒီ application ကို deploy လုပ်တော့မယ့်အခါမှာဒီ micro ဒီ API resources တွေကိုသုံးပြီးတော့ deploy လုပ်အောင်ကျွန်တော်သိသွားပြီ right သူရဲ့ API group ကိုကျွန်တော်သိသွားပြီ and အခုကျွန်တော်ဘာလို့ဆို okay ဒါဆိုရင်ငါဒီ resource ကိုငါတို့ deploy လုပ်တော့မယ်ဆိုလို့ရှိရင် right ဘယ် name to the namespace ထဲမှာ deploy လုပ်ရမှာလား or cluster wide မှာ deploy လုပ်ရမှာလား right? True or false, right? အဲ့တော့ကျွန်တော်ကဘယ်လိုမျိုးခေါ်လဲဆိုလို့ရှိရင်ဒီ resource ဒီ API resource တွေကိုis called namespace bound resource ဒါမှမဟုတ်လို့ရှိရင် cluster wide resource လို့ခေါ်တယ် Cluster wide resource mean not deploying in the namespace. Yeah, I mean, right? Simple as that. Okay, အဲ့ဒီဟာဒီဘယ်နေရာမှာအရေးကြီးလာမလဲဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့ရဲ့ဒီ security ကိုလေ့လာတဲ့အခါမှာ Kubernetes security လေ့လာတဲ့အခါမှာ the fundamental concept ဖြစ်တဲ့ cluster role binding ဆိုတဲ့ဟာနှစ်ခုရှိတယ်အဲ့မှာ if you go down try to find cluster role binding cluster role binding. Okay, look at found, yep, role binding. Okay,အဲ့လေးခုလုံး highlight လုပ်လိုက် Great. Okay, cool. You see? အဲ့တော့ဒါဒီ security မှာကျွန်တော်သိရမှာဒီ three things, right? ကျွန်တော်အမြဲတမ်း always ကျွန်တော်ပြောတယ် number 1 start with identity, second followed by authentication, and then third followed by authorizations. That is the flow, right? Without identity ကျွန်တော်တို့ policy define လုပ်လို့မရဘူး authentication authorization policy define လုပ်လို့မရဘူး Okay, anyway ဒီမှာဆိုရင်မကြည့်တွေ့လား role binding cluster role binding ရဲ့ API category စီဘယ်ထဲမှာရှိတယ် called rbax.authorizations.kes.io. RBAC ဆိုတာ role based access control ပြောတာ right? Role based access control ကျွန်တော်ဒီသမားရဲ့နားလဲ right? It's like ဒီ role ဆိုလို့ရှိရင်ဒါလုပ်ခွင့်မယ်ဒါလုပ်ခွင့်ပေးမယ်ဒါလုပ်ခွင့်မပေးဘူးဆိုရင် role based access control role ပေါ်မှာ right? monitor ဆိုလို့ရှိရင်အခန်းထဲမှာ monitor ဆိုလို့ရှိရင်အတိုင်းအကြောင်းစောစောလာရမယ်ဘာလုပ်ရမယ် right? So အသိကောင်းဆိုလို့ရှိရင် and ဘာလုပ်ရမယ်ဘာညာကွီကွာ right? So something like that, right? Role based access control, right? And then if you go more advanced တော့ခါလို့ရှိရင် like ABAC တို့ပါရှိသေး ABAC attribute based access control အဲ့ဒီဟာကျတော့ like if you start to learn like advanced stuff တွေဖြစ် like open policy agent ဆိုပါညာပြီးသွားတော့ခါလို့ရှိရင် then you're going to go. So anyway, we don't go there, right? So let's start with basic first. And then seek authorization, right? အဲ့တော့ကျွန်တော်ကဘာမှမလုပ်ရရဲဆိုရင်တခါကြည့်လို့ရှိရင်ကျွန်တော်ဒီ Kubernetes ရဲ့ဒီ resource ကိုကြည့်ပြီးတော့မှ
then authorization ဒါဆိုလို့ရှိရင်ဒါဒီ authentication authorization security နဲ့ပတ်သက်တဲ့ resource တွေပဲဆိုပြီးကျွန်တော်ကလေ့လာလို့ရသိနိုင်တယ်ဒီတိရလား cool all right great so အဲ့မှာကြည့် role binding ဒီ true တွေ့လားသူရဲ့ resource တွေ that means ကျွန်တော်က role binding resource တွေကို create လုပ်တဲ့အခါမှာ that means namespace ထဲမှာကျွန်တော် create လုပ်မှကိုရမယ် namespace ထဲမှာဟုတ်ပြီရမယ်နော် and then by cluster role binding resource တွေတွေ့လား false that means it's cluster wide that means သူကဒီ namespace ထဲမှာမဟုတ်အလုံးလုံးလို့ every namespace မှာသူကကိုစားတူတယ် but that is the concept right true false you got it yeah man right okay then let's take a look at for network engineers like look at the called networking categories API group yep so how many in the networking how many API resource တွေပါတယ်ရှိလဲ ingress တို့ network policy ရဲ့ runtime policy network policy ရဲ့ cool so highlight that like networking group like networking.kasoi if you want yeah nice so you see this is about networking right it's very important Kubernetes when it comes to infrastructure cloud native space networking is really hard okay so this is networking like because the network engineers right so they may be excited when it comes to networking right so yeah so okay so if you scroll down yeah you see their policy when it comes to storage their scheduling what else their apps discovery certificates coordination blah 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 it's really overwhelming right there are a lot right so honestly the high it won't cover in like 9 months or honestly right it will take you at least 2 years probably 3 right so anyway right so let's start with Kubernetes ဆိုလိုက်တဲ့အခါမှာဘယ်ဟာကိုကျွန်တော် pick စလုပ်ပြီးတော့ဘယ်ဟာကိုစလိုက်လာမယ်ဆိုတော့အရင်ကြီးကြည့်တယ် yeah right so think about it like say example ကျွန်တော်ဟိုဒီနေ့ကျွန်တော် feedback ကိုကျွန်တော်တစ်ချက်လောက်မေးကြည့်မလိုက် let's say ဒီထဲမှာ Kubernetes တွေပါတယ်ငင်းရဲစင် like how do you think when ငင်းရဲစင်ပထမဆုံးစပြီးလေ့လာတဲ့အခါမှာ how do you feel like a buy that over the that like notes တွေ now worker note တွေ master note တွေကိုတလုံးချင်းစီကိုတကယ် VA စောက်ပြီးတော့ service တွေတစ်ခုစီစီလိုက်တွေ့နေအမှန်ရဲ့အချိန်ကြီးကြတိုင်နေပတ်စမလေးလို့စီဝင်လာကြည့် right yeah so yeah အခုဆိုရင်ကြည့် right maybe you have a wish now oh I wish when I start Kubernetes I wish I have these sessions like session 1 and 2 right ဒီလိုမျိုးစားရလို့ရှိရင်အချိန်တူတူနဲ့အများဆုံးတိလေ့လာနိုင်မယ် yeah ဖြစ်တယ် yeah so yeah ကျွန်တော်စလီတော့လည်းအဲ့လိုပဲ right is really I go through every I'm not a smart guy I'm just an average player right just that like I'm really focused and passionate on this thing I don't overwhelming it's really when you started Kubernetes look resolution then you will know it right oh then I come like what is the easiest way to learn and pick up and not feeling overwhelmed right and then slowly June I found this blue approach to so you're right but let's say example like another Kubernetes session 2 right 1 2 I mean when you watch any Kubernetes videos or training or whatever what is their session 1 master node worker node အဲ့မှာစိတ်ကပြတ်သွားပြီ controller ဘာညာပြီးသွားအခုဆိုကျွန်တော်တလုံးမှမပြောအဲ့ဒီဟာ controller လည်းမပြောဘာမှမပြော right and then okay anyway so ထားပါတော့အဲ့တော့ကျွန်တော်ဘာလို့စီစဉ်လဲဆိုရင်ပထမဆုံးဒီ exercise today is use the like any tools let's say maybe draw.io or Miro or whatever draw like based on the API category like okay you will have Kubernetes API resources like and then you will have different groups right API apps v1 group and the authorization v1 group ဘာညာပြီးကွာအဲ့ထဲမှာအဲ့ group ထဲမှာဘယ်လို resource တွေပါလဲ then and then ပြီးလို့ရှိရင်တော့ namespace တွေ true or false ဘာညာ let's do that exercise right I know it's lame but
trust me, do this, that exercise, and you will start to feel more familiar. And then the more you do, right, then it will become your second nature, right? You can just a little bit, right? That's what we are training for, right? Not only right? Speed, right? Right? We have to train for speed as well. All right. Okay. အခုဆိုရင်ဒါကျွန်တော်ကအရင်ဆုံးဘာလဲဆိုရင်ကျွန်တော်ကဒီ output ကိုကျွန်တော်ဖတ်တတ်အောင်ကျွန်တော်အရင်ဆုံးကျွန်တော်စပြီး approach လုပ်တာ right? And then okay, then what is deployment, what is daemon set and replicate set and blah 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 ကျွန်တော်က okay. Oh, နောက်တစ်ခုရှိတယ်ကျွန်တော် we already know pod, right? Look at the code pod. That's it. Okay? All right, cool. Any questions so far? No questions? ကိုဆိုင် Yep. ဒီအစတော့ဆိုလို့ရှိရင်လေဒီပါလေအနောက်က pod တို့ cluster IP replica set တို့အဲ့ဒါတွေကို API resource set လို့မမြင်ခဲ့ဘူးပေါ့နော်အခုမှဒီက API resource set အနေနဲ့မြင်တာပေါ့နော်အဲ့ထားမှာတော့အဲ့ဒီအပေါ်ရမယ် file ကလေအဲ့ဒီခိုင်းအနောက်မှာလာမယ့်ဟာကဒီ API resources တွေကတစ်ခုခုပဲဖြစ်မှာပေါ့ Exactly. Yep. ဟုတ်ဒီအဲ့ဆိုလို့ရှိရင် Kubernetes ဒီကိုဒီ API resource ဒီမှာပြထားရအကုန်လုံးပေါ့အဲ့ဒီအကုန်လုံးနဲ့ဖွဲ့စည်းထားရဆိုတဲ့သဘောပေါ့နော် That's right. ဟုတ်ပြီးတော့လေအဲ့ဒီခိုင်းအနောက်မှာကြတော့အဲ့ဒီရမယ် file ကခိုင်းအနောက်မှာကြတော့ကျမတို့ဒီ API resource တွေထည့်တယ်လေပြီးတော့ကြတော့အဲ့ဒီတခြားပေါ့နော်အဲ့ဒီညီမတို့အဲ့ရမယ် file ရဲ့ value နေရာမှာနေ name နောက်ကအဲ့ဒီဟာတွေကကြတော့အဲ့ဒါတွေကကြဘာအနေနဲ့မြင်လို့ရကိုဆိုင်အဲ့ခိုင်းနောက်ကဟာကြတော့ညီမတို့ API resources ပေါ့နော်ညီမတို့သုံးချင်တဲ့ဟာကိုလှမ်းခေါ်တာပေါ့ပေါ်တော့အဲ့မှာfor example specification အတိုင်းအောက်က cluster IP လေအဲ့ cluster IP ရဲ့ဟာကြတော့ဘာအနေနဲ့မြင်လို့ရကိုဆိုင်ဖြစ်နေကြ Yeah, right. Yeah, so I'm going to go there, right? Oh, sorry. အဲ့လေဒီလို API resource တွေများလာတယ် No, okay. အဲ့ဒီဟာ ဟုတ် တွေကဘာလဲဆိုရင်အဲ့ API resource မှာပါတဲ့ attributes or properties. ဟုတ်ကဲ့ Right? Let's say example developers, like developers look at this service is an object, right? It's an object, object you have like properties and methods and stuff, right? Functions, blah, blah. We got like if you are looking at from the object-oriented programming perspective, right? Then any higher the resource don't attributes properties. Yeah. အဲ့ဆိုရင်မတို့ကဒီ API resource တစ်ခုမှာဥမာဆိုလို့ရှိရင်အဲ့ service ဆိုတဲ့ service တစ်ခုမှာဘာ attribute တွေပါလဲသိလို့ရှိရင်အဲ့မှာတော့လို့ရပြီဆိုတဲ့သဘောပေါ့ဟုတ် That's right. Yeah, I'm going to go there. Yeah. ဟုတ်ကဲ့ Okay? ဒီရမယ် right? Okay, အဲ့တော့ကျွန်တော်တို့ပထမဆုံး line kind and API version အဲ့နှစ်ကြောင်းရေးတတ်သွားပြီ right? ဟုတ်တယ် right? ဟုတ် Okay, so now the next goal we have to know how to write like like metadata, spec and selector and ports and blah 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 blah. We want to know how to write that thing. But some are like another line space, some another line space, another line space, right? Yeah, right. Some got dash, we got right. So we're gonna know all those. အဲ့ဒါကြောင့်ကျွန်တော်က JSON နေရာမှာကိုဘာကြောင့်အရေးကြီးလဲဆိုတော့ကျွန်တော်ပြောတာ right? Now you got the idea. Like why you need to practice for JSON နေရာ Yeah, man. Right. Okay. Okay. အဲ့ဒီခုနက questions ကိုကျွန်တော်ဖြေရမယ်ဆိုရှင်အဲ့ဒီ deployment ဆိုတဲ့ object, right? Deployment ဆိုတဲ့ API resource မှာဘယ်လိုမျိုး attributes တွေပါလဲဆိုကျွန်တော်ကသိချင်တယ်ဆိုလို့ရှင် number one of the way is go to the Kubernetes documentation called API reference. အဲ့မှာအဲ့ဒီဟာကြည့်လို့ရတယ် but let's go to the like more geeky way, right? အဲ့ commands ကပါလဲဆိုရင် kubectl explain, right? Yeah. Type for kubectl explain. Service. Okay, let's pick up service, right? Service is more easier. Yeah. Dot spec, SPEC spec. Yeah. Enter. Okay. Yeah. So maybe just type don't type spec dot spec, just type spec services. Yep. Okay, enter. Right. Okay, so you see that
if ကျွန်တော်ရဲ့ spec အောက်မှာဘာ fields တွေပေါ့ fields တို့သုံးတယ်ဘာ fields တွေပါလဲဆိုရင် is it kind a version we already know the descriptions okay I fields အောက်မှာကျွန်တော် focus on အောက်မှာ these called API version you see that API version we know the kind အပေါ်ကကိုယ့်ရဲ့ manifest compare လုပ်ကြည့်အဲ့ဟာလေးကိုညီမအစုမြတ်တွေအဲ့ဟို window တွေနည်းနည်း scroll down နည်းနည်းချလိုက်အဲ့ဟိုခုနဟိုအပေါ်က manifest နဲ့ဟာလေးကိုနည်းနည်းလေး sorry I mean YAML file နဲ့ yeah that one yeah okay let's compare with service right ဟုတ် let's go to service yeah up service okay cool okay look at that like ပထမဆုံးတွေ့တဲ့ဟာ right API version I feel စစ်အောက်မှာတွေ့လားအောက်ပေါ်မှာ scroll down field API version တွေ့လား no API version exact name a small a yeah that's it right API version the line number 74 service ဆိုတဲ့ object ကိုကျွန်တော် build လုပ်မယ်ဆိုရင် that's the one and then followed by kind you see that's the line 75 your key right key value right and then you see the metadata that's metadata and then followed by spec I spec the line 78 spec yeah I mean right and then status then we don't have the x status က deploy လို့တော့မှထွက်လာမယ်computation of value right yeah I mean right okay did you know okay look at API version ရဲ့ API version ဒီ key သူ့ရဲ့ value ဒီပါလဲဆိုရင် string right ကျွန်တော်ဘာကြောင့် data type စီလေးလာခိုင်းလဲ now you know right string is a string right kind now the string သူ့ရဲ့ data type and then metadata the object matter that means under sorry metadata yeah metadata the object matter and then ပြီးလို့ရှိရင်တော့ spec ရဲ့အောက်မှာ service spec and right အဲ့ဒါဆိုရင်ကိုကဘာသိလို့ရလဲဆိုရင် okay ဒါဆိုလို့ရှိရင်ဒါအဲ့ဒီ metadata ရဲ့အောက်မှာ metadata ရဲ့ဒီအထက်မှာဒီ child attributes တွေရှိသေးတယ်လို့ကျွန်တော်ကမှန်းလို့ရတယ်ဟုတ်ပြီနော်အဲ့တော့ကျွန်တော်အဲ့ဒါကိုဘယ်လိုမျိုးကြည့်ရလားရပါတယ်ကိုဆိုင် okay so အဲ့တော့ကျွန်တော်ကအဲ့ဒါကိုကျွန်တော်ကကြည့်အောင် okay soအဲ့တော့kubectl explain service dot metadata right ဘာလို့ကျွန်တော် metadata ရဲ့အောက်မှာဘာလို့ရှိတယ်သိချင်တယ် right data metadata okay so look at how many fields that we have a lot right annotations and cluster name fields category with yep annotation cluster name creation timestamps if you scroll down blah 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 yeah a lot right ဒါပေမဲ့ကျွန်တော်က unfortunately ဆိုလို့ရှိရင်ဒီဟာတွေအကုန်လုံးနဲ့တစ်ခုချင်း fees ကျွန်တော်မသိ right but one next ကျွန်တော်ကအဓိကဘယ်လိုလေးလာမလဲဆိုရင် what are the core key သိရမယ့်ဟာတွေ and then ပြီးရင် slowly ကျွန်တော် documentation ကိုဖတ်တတ်အောင်ကျွန်တော်လေ့လာရမယ် right I won't remember all of these fields right there are hundreds of them right okay so ဒါပေမဲ့ကျွန်တော်ဘာမှန်းလို့ရတယ်ဆိုရင်အဲ့ထဲမှာသိကြတဲ့ name ကတော့ရှိ right field I feel ရဲ့ name ကိုလိုက်ရှာကြည့် not that one scroll down အောက်မှာညီမ အောက်မှာ ABCD ဆိုတော့ N နေရာလေးမှာဟုတ် there we go right you see the name is a string so that means the service ရဲ့ဒီ metadata ဆိုတာလေး service ရဲ့အကြောင်းပေါ့လေ name ခေါ် email service or ဒါမှမဟုတ် name abcdefg ဘာညာကွာရမှာ okay now let's take a look at spec ကျွန်တော် spec ကိုကြည့်ချင်တယ်ဆိုလို့ရှိရင် how do we type kubectl explain services.spec then you will see spec ရဲ့အောက်မှာရှိတဲ့ဟာတွေ့လာလိမ့်မယ် there are a lot right so you need to look forပထမဆုံးဒီပထမ first level key တွေကိုကြည့်မယ်ဆိုရင် type selector and pause right အဲ့ type selector and pause တွေကအကုန်လုံး one single line မှာရှိရတွေ့လား I mean alignment ကအတူတူပဲ right so spec ရဲ့အောင် line 79 80 and 82 right selector ရဲ့
selector ရဲ့အောက်ထဲမှာ child properties တွေရှိသေးတယ် right? Then that means apps ပါညာပြီးကွာ Okay, so type you can find type. Yep, go find type. Okay, cool. You see type got string, and there are so many types available, right? အခုဆိုရင်အဲ့မှာ document ဟိုစာကိုဖတ်ကြည့်လို့ရှိရင်တွေ့နေမယ် type ကပါလဲဆိုရင်ကျွန်တော်ဒီ service ရဲ့ nature what is service, then we will go through later, right? အဲ့မှာ valid options ကျွန်တော်သုံးလို့ရတဲ့ options ရပါဆိုရင် you can be type ရဲ့နောက်မှာ it can be external name, it can be cluster IP, it can be node port, it can be load balancer, right? So there are many types. So ဒီနေရာမှာကျွန်တော်တို့ဒီ is a cluster IP. Okay, and then you will find called selector. Selector ရဲ့နောက်ဒီဘာလိုက်လို့ဆိုရင် is a map string of string. So right. So there is programming concept. What is map? Program developers. What is map here? Key value story. It's a keyword, right? It's in Python call it dictionary and so anyway. All right. So if you go to then select about by how we're gonna go. Kubectl explain.services.spec.selector, right? Right? You're gonna go through that way, right? Yeah, right? So let's try kubectl explain services.spec.selector. And then you know selector has a little more money. Okay. Map string or strings with that, then you can use a key value right? Okay, then let's try to find ports, right? How do we do ports? Yeah, okay, you got the idea already. Cool, nice. So another ports, if you go up, a port say who are the so if you go, yeah. I'm a by sheet an app protocol named node port and port. Yep, port, scroll down and you will find port and you will find protocol, you will find a target port, right? There are a lot of fields available, right? That's in general manual. This is networking related stuff. The API resource in networking and better they have. Yeah, right? Okay, hello mu နဲ့ကျွန်တော်ကဒီ YAML file ရဲ့ဒီ key values တွေဘယ်လိုမျိုးတွားရဘယ်လို define လုပ်ရဟောကျွန်တော်ကကြည့်လို့ရတယ် right ကျွန်တော်ပထမဆုံး Kubernetes ဆက်လိုက်တာက it's really hard. I don't know how this manifest is constructed. It took me months to know this is right အလုပ်မှန်တယ်ကျွန်တော်အလုပ်သွားမှန်တာဘာဖြစ်လို့scroll down လုပ်ပြီး space လောက်တာလဲပါညာကျွန်တော် it's really hard for me to find. Okay, now that's solution at least and you need focus about how to read all these kind of things. The solution you need is really a lot, right? And your learning is accelerate like okay it saves a lot of time for you today. Right? So I hope the line the manifest 800 lines when you look at for the first time, oh my god, it's intimidating, right? It's overwhelming. Oh my god, so many lines of code. What is this and that? But now, you approach you see like, oh, it's not that hard, right? You can break it down step slowly, small parts by slowly load the camera. Oh, I know how to explore this. That's what I'm but that's my first objective because people scared of coding and lines and text and stuff, right? Oh, yeah, buddy. Cool. Feel okay, right? No stress. Easy, right? Kubernetes. Kubernetes is one of the most easiest technology in cloud native. All right. Made actually. No, I'm YAML file နဲ့မှာပေါ့နော်တခါလေရရဲ့dash ထည့်တယ်တခါရရဲ့ dash တွေမပါဘူးတော့အဲ့ဒါဘယ်လိုကွာသွားလဲမသိဘူးကျွန်တော် YAML JSON YAML converter မှာကြတော့try နေကြတော့array စောက်သွားတာပဲဆိုပြီးတော့နားလဲလိုက်တယ်ဒါပေမဲ့
ဒီ YAML file တွေမှာတော့တချို့နေရာမှာကျလည်းပုံစံတူတူပဲဒါပေမဲ့မထည့်ကြအောင်ချို့ကြလည်းထည့်ပါအဲ့ဒါတည်တယ် Yeah, it's a good question. For example, right? Let's say example pods under service under pods, right? That means the Kubernetes the email service the pods are line number 82 to 85, right? That means you can have so many pods that are listening. Line 83 to 85. ဟုတ် That's an array. That means you can copy you might copy to like sorry, you type 83, copy 83 to 85. Yeah. Just 83 to 85 for you might copy to like. Copy that. Copy who copy space bar copy look. No, I also want line about just only 83 to 85. That's it. Yeah, copy. Okay, and then A0 casa A0 space the enter. Don't type space enter. And then no don't maintain it. Enter. Oh backspace all the way. Backspace. Space it. Yeah. Okay. So that means the service got you can have different types of posts listening on different things. Example, like instead of gRPC, there's the type right? You can do that, right? Because every service will only have one unique. So it may be type probably maybe TCP, like okay, HTTP, for example. Okay. So HTTP for the poly, it may be 80, right? If it's HTTPS, it will be 443, right? And then target poly, it can be anything, maybe right? That's what it means. Oh. Right. Okay. So when we do it, you will see one. If you look at Istio-D, right, and manifest service, and you will see that one Istio-D listening so many ports from so many ports. Anyhow, hold. Or အဲ့ဒါတခါရဲတချို့နေရာမှာအဲ့ဟာ array ပုံစံမျိုးလုပ်ပေးမယ်အဲ့ dash လေးမပါဘူး oh, okay. Yeah, sometimes like it's a syntax structure, so it's fine. Yeah. အဲ့ဆို deployment အောက်ဆုံးမှာဟို resource မှာဆိုပုံစံရှိရလို့ Okay, so let's go to resource deployment. Manifest. 966 နား 966. ဟုတ် Yeah. So yeah, okay. So that means like request and limits is under resource, but they have their own. Right. So LGG solution, let's say we can look at it. Let's say Kubernetes explain a resource for GGL. Kubernetes assume or anyone. A resource here, my party sheet region. Kubernetes explain Go up, assume that go up. A deployment sheet. Identity right? So yeah, go up or yeah, deployment. Deployment okay, so a who are out terminal minimize low. General G what do we want to look at? Cannot resource right? Kubernetes explain deployment dot spec Okay. I spam hold line 25 is 35 spec line 25 is spec, right? Deployment dot spec dot what is next? Under I don't know what in destination is line 66. So how do we go there? spec Resources. template Maybe space that Charlie
Kubernetes ma ko the ku yin jam လုပ်သွားလိုက် that is going to be easier ဒါမှမဟုတ်ရင် backward ပြန်သွား Let's start from the destination. Let's start from the destination. ကိုကျွန်တော်တို့သွားခြင်းတဲ့နေရာပဲနေရာလဲ resource right scroll down okay I resource ဒီ space ဘယ်နှခုခုံထားလဲ1 2 3 4 ၄ခုခုံထားဟုတ်မလားအဲ့ဆိုအဲ့ resource ဒီဘယ်သူအောက်မှာရှိတယ်ဆိုရင် is under container container right container that mean container resource အဲ့ container အောက်မှာရှိရလဲ spec အောက်မှာရှိရ spec right so the container spec ပုံချက်တော့ spec အောက်မှာရှိရ spec အဲ့ spec ကဘယ်သူအောက်မှာရှိရလဲ template spec template out template အောက်မှာရှိရ line 33 spec right so 33 is under template so template ကဘယ်သူအောက်မှာ spec အောက်မှာပြန်ရှိ so what is the answer deployment.spec.template.spec.container.resources yeah you got it yeah so active recall is important do this exercise again and again and again then maybe say 15ကတော့လို့ရှင် then ညလုံးကဖမကျွန်တော်မြန်သွားပြီ right understanding is easy but speed is hard right we to get speed we need practice okay oh yeah cool deployment explain deployment dot spec dot yep ကောင်းရမှာပဲရှိသေးတယ်เนาะ JSON မဟုတ်သေးဘူး JSON ဆိုရှင် JSON ဆိုငိုကျင်သွားမယ်အဲ့ဒါဆို လို့ကိုဆိုင်အဲ့ဆိုကျွန်တော်နားလေလိုက်တာကိုဆိုင်ဟိုကလေဖြတ်ပြောရတာမဟုတ်ဘူးเนาะဒီဥမာ port ဆိုတဲ့အဲ့ port ဆိုတဲ့အောက်ထဲမှာကျွန်တော်တို့က protocol port နောက်ပြန် target port ဆိုတဲ့ဟာရှိရပေါ့เนาะအဲ့တော့ကျွန်တော်တို့ဒီ array ဒီ syntax ဟိုလေးပေါ့ dash syntax လေးထည့်လိုက်တဲ့အကြောင်းအရာကဥမာဒီဟာဆိုရင် name က port ဆိုပြီးတော့တတ်မှတ်လိုက်ပြီးတော့ value ကလည်းသူနဲ့ list to ပဲဆိုပြီးတော့ကျွန်တော်တို့က dash ကိုထပ်မထည့်တော့တဲ့သဘောပေါ့ yeah ဟိုတကယ်ထည့်လည်းရတယ်ဒါပေမဲ့မထည့်လည်းရတယ်ဆိုတဲ့သဘောပေါ့အဲ့လိုတို့ဟုတ် sometimes it works sometimes it doesn't work then just edit ဟုတ် so you can't play around right but no okay one thing there is no bug free software in the world right there's always bug here and there syntax back one people right so sometimes play around ကျွန်တော်တခါလေးအသေးယူဆလို့မရအောင် even I dash တခါကျလို့ရှိရင် I line 83ရဲ့ dash port right I dash က port နဲ့တိုက်ရိုက်ထားတာတွေ့လား line 83ကိုကြည့်လိုက်ဟုတ် I name the port အောက်မှာရှိတယ်ဒါပေမဲ့ I dash က port နဲ့ level 2ထားရတာတွေ့လား right even you type like I dash port line 83 space ထားလိုက်ရတယ်ဟုတ် right some of the software it works some of the software doesn't work just play along right ဟုတ်အဓိကဒါဆိုရှင်ဒီ line 83 84 85 is under is a group under the ports right ကျွန်တော်ပြောရလားမသိဘူးအဲ့ဆုမြတ်တော့ကျွန်တော်83 line မှာချလိုက်ကာစာလေးချလိုက်8 line what dash is yeah okay type space in the chat okay yeah and then 86 space line 86 space yeah အဲ့တိုင်းလုပ်လို့တယ်အဲ့ဒါပေမဲ့အလုံးမလုပ်ဘူးအဲ့ဆိုရင်ကျွန်တော် ports က name နဲ့အတူတူဖြစ်ရမယ် that mean port ကို target port then you have to move under the name port line 84 space yeah and target port အဲ့ဒါဆိုအလုံးမလုပ်ဘူး yeah and target port okay ဒီတိုင်းအလုံးလုပ်တယ် it works ဟုတ်JSON ကနေရမယ်ပြောင်းတဲ့ conversion practice လုပ်တော့အဲ့လို speed ခက်ပြီးတော့လောက်သွားတာဆိုတော့ဟုတ် yeah ဟုတ်ကဲ့ကိုဆိုင်ကျေးဇူးတင်ပါတယ်ဟုတ် yeah I know it's a painful about the YAML and JSON right okay ကိုယ်တိုင်းလုပ်လို့ရှိရင်တော့မျက်မှန်တဲ့သူ power တော့ပြင်ထားပါ all right so yeah okay ဒါဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့ဒီဟိုအထိရောက်သွားပြီ right and yeah it's good exercise Kubernetes explain deployment spec template spec container resources cool nice work okay so then ဆုမြတ်တဲ့အဲ့ဒီ manifest ကိုဟို save မလုပ်ဘဲနဲ့ delete လုပ်လိုက် sorry close လုပ်လိုက် and then open up and say unsave close unsave don't save yeah okay so back to original yeah
Okay, so let's deploy that the applications, right? So the application namespace create. Let's create namespace called demo apps, for example. So Google create ns demo apps. Yep. Okay. Open up another terminal. Watch. Yeah. PS Code မှာလည်းနှိပ်လို့ရတယ်ဟိုတောင်းပါအမိုက်ပုံလေးပြင်အမိုက်ပုံပြရအမိုက်ပုံ no ဒီဘက်ပြအဲ့ဟို4000မဟုတ် plus ပြရဟုတ်တယ်အဲ့ Yeah. I mean, it's so small, right? Right. So open up the item, the big terminal. Now you start to need an external monitor. One monitor now is enough. Slowly, and you will need 2 monitor. Okay. Okay, so then open 2 windows, right? Go into the VS, go in the paper box. Mania right? You have a 2 windows side by side. Go into the Vibrant SSH and let's deploy. Okay. Okay, cool. It's okay. So Google get watch Google get watch Google get watch Google get. Yeah. Watch the Kubernetes command is a Linux command. Right? Okay, all all all. That means all the possible solution it represents every API resource of Kubernetes, right? Yeah, right? I mean, even also anyway, not much in there. Google get all ns -n, namespace -n and demo app, right? Demo app namespace deploy resources yeah. And that. And now there's nothing, right? Generate, let's say namespace, we don't have anything, so we're gonna deploy that. Okay. So manifest microservices demo right? So CD, what is it? Micro, what is the folder name? Folder name mummy. So, okay, CD microservices. Yep. It's under release. Yep. ls. Okay, so deploy Kubernetes manifesto YAML, right? Look how to do that. kubectl apply -f mean file name. Okay, the name create apply command -f mean file. Yeah, a small f. And then Kubernetes manifesto YAML. Yeah, okay, then -n and then demo app. Okay, namespace မထည့်ဘူးဆိုလို့ရှိရင်သူက default namespace မှာ deploy လုပ်သွားမှာ
All right, so enter. Cool. Now see deploy. Oh, generate microservices apply. So boom, it comes up. So now this is your applications just running on Kubernetes. Right. Okay, so let's look at left hand side, right? General D, like every microservices, general manifest in my create load deployments and service, right? Only two resource, right? Two EBA resource which general YAML file define load, right? So now you see email service got so email service deployment and service, checkout service deployment and service, blah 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 blah. You see the 11 microservices is created. Okay. The group gotta get all of the and you develop build as well. I maybe font size go. Yeah, cool. That's what I go to create right? You see container creating, you see some of the microservices are running, right? Okay. So why we need a powerful laptop is because of memory, because of this, right? Now the microservice basically, then the moment you start to deploy Istio and GitOps and blah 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 blah, then your laptop gonna slow down. So anyway, yeah, am I right? So who do the machi? You see here all the resources are deployed on the right hand side. Yeah, am I right? Okay, so solution. Next step hadi. Yep. Okay. So next step the even manifest deployment and service create like then you see more than the API resources you deploy you see port, right? Port / something, service something, right? And then much CD. So anyhow control C like. Yeah, kill that terminal. Yeah, control C. Okay. Watch show your design. Yeah. Okay, cool. You might font size and list. Yeah, okay, cool, nice. This is what I want. Okay, go up. Okay, so MRGG, right? General manifesting my creator we only create deployment and service. You see, but I may do about deploy load change. It's called port. You see service, like API resource, right? You know the port / that means port is the API resource, service is the API resource. Scroll down for deployment. It's the API resource, and then called replica set. Right? Scroll down. You see 4 API resource deploy for one microservice. Every microservice, right? Generally, next go the Kubernetes the API resources, how they work together. They are linked. Relationship, right? How port related to deployment and related to service. And if you scroll down, replica set. So how all of these API resources are connected to each other to work together. That is our next goal. Jamming, right? That is the hardest part. Okay. First, deployment in nature, replica set nature, service in nature, pod in nature, and then any resources how it links together, right? Right? API resources is like a Lego pieces, right? One pieces alone doesn't work, right? And you have to connect all of these things together. Then applications DDR. All right, that's all for today. 10:30, just nice. And Dinip had a lot. Okay. So if you have any questions, then feel free to put in the Slack and note that I need to move to another class. Okay, so maybe I can take 5 minutes as a feedback question. Right? Cohort 3 cohort 3 they are preparing for interview. They are rejoining. So okay, cool. Cohort 3, and we will see you in 10:35. Then question take over. Okay. Court. All right, recording will stop right?